Les petits bruitages d'Hervé. Oui, alors maintenant, donc, le bruit d'un cheval qui trotte, ça se fait avec des noix de coco, ainsi trotte sur du pavé. Voilà. Maintenant, on va faire le bruit d'un combat à l'épée. En principe, on prend 2 couteaux, là j'ai une petite cuillère, mais ça devrait marcher aussi. Et voilà. Et voilà le combat à l'épée. Ensuite, nous allons avoir un tir de revolver. Alors pour ça, c'est assez simple. On prend un ballon de baudruche, et attention, et voilà le travail. Maintenant, nous avons des personnages qui marchent. Alors, les bruiteurs ont chez eux des collections de chaussures, mais on peut le faire également avec les mains. Par exemple, quelqu'un qui marcherait sur du bois, comme ça, qui marche dans la forêt. Quelqu'un va prendre de la vieille bande magnétique et hop. Ensuite, on peut avoir des oiseaux. Donc, voyons un oiseau qui s'envole dans le ciel. Alors, il part de près et il va s'éloigner. Si c'est un gros oiseau, on pourrait le faire également avec une feuille de papier craft. Maintenant, nous allons faire un personnage en colère et qui parle. Alors, une fois de plus, il s'agira de travestir sa voix et de faire des mots qu'on ne comprend pas. Maintenant, un personnage sympathique et calme qui explique quelque chose. Ça pourrait être un petit garçon. Voilà. Et puis, si on veut faire le bruit d'une vieille télé qui est brouillée, on va prendre un morceau de papier et l'enregistrer très doucement. Et puis, bien sûr, nous avons toujours du vent dans les arbres. Alors, on va utiliser cet objet, donc, qui est un abo de jet. Alors, si vous voulez faire ça chez vous, n'oubliez pas une chose, c'est que quand vous parlez ou vous enregistrez un son avec un micro, en fait, vous le traitez. C'est-à-dire que le son que vous allez enregistrer n'est pas exactement celui que vous entendrez dans la pièce. Donc, ce qu'il faut contrôler, c'est le son enregistré. Voilà. Et bonne journée. Les petits bruitages d'Hervé.